wa muntu. Ebana karibu muga. Yego mahoro cyane. Mahoro, mahoro, mahoro. Uravuga? Asa iki gitondo jembo nimengo novyuka ningoga muga. Yego. Okay. Urazi ko abatagira badatevya. Yego. Narinje. Hari umuntu yambara ngo ni n'ubwatsisha. Yo, ebaga hanini buriho bwishi. Burahari? Yego kwe. Yo. Ahubwo shashanya tugende. Urabukeneye cyane. Yo, ha rero bagabo. Mbaze ko nuze kwahiye ndibaza utwebaga. Ni 200,000. Nyarutsa. Nyarutsa kabisa, nyarutsa. Ndagufashe. Oya, oya. Ewe, nonira ngeno. Ngeke tugenda. Nawe uranzindukiye bagabo. Ndosha umukoshi. Ebaga none. Yako. None igiciro. Wewe uraza umanza unyere kubwo bwatsi. Muravugana. Nakaye nuko. Ebaga muri agatondo nanje baga. Emwe nyarutsa kabisa. Nabyutse neza nabyukiye ukuryo. Yego. Umwe n'ubugari. Yego ugara mwana wa mama. Nta n'agapangu ugira. Tugende. Reka sinaronka shaka ndacakeye kubanza ubungurire mugabo. Yego. Uyu mwaka umva mutaba mirundi. Turashitse muri bwa bwatsi. Yego mbe mutaba. Ngubu nuku. Imirambi yose. Nuko abaga gushika iyo. Ya. Basa rero ngaho. Uvuga gute rero mutama? Aha urabona ngaho. Yego. Byose ngaho bwose ubwose. Yego. Ndaguciya jewe. Amafungo aya. Mutama. Kuhabura. Eba. Ni nkumume ngawo ivyatsi nkumi. Urazimbura rengeje. Tegeza rero mutama karyamyenda. Yego. Hasi hejuru. Ubu bwatsi. Jewe. Amafungo 4.5. Ebagabo. Aho bugomba kuniga basogokuruza bose kubanyibutsa bose. Ndabaniga kandi ndagwaye amafungo. Oya, aha renda kubwira. Yego. Ubu bwatsi ndavye ukuntu bwanguye. Yego. Uri kwacyumba. Yego. Atari amafungo 5. Umbwiye dusubire. Eka. Asho umbwiye dusubire kwe. Eka nukuri. Nukuremera nimba ari amafungo 5. Umva. Yego. Jewe mu gutanga ndagaba. Yego. Amafungo 4.5. 4.5. Yego. Bash. Umviriza rero. Kubera wambyukiye agatondo neza cyane kakari. Yego me. Ewe amafungo 4.5. Yego nyakugira imana. Wagenda uyazane. Yego murakoze. Wagenda uyazane. Yego me. 4.5. Emwe nanje. Mukuzinduka kurya nabikoze. Ndagiye. Nangone baga. Emwe ndagiye tugende. Gushika hariya. Ntugire ikibazo kuri. Tugende mutama. Uwo mutama karyamyenda. Emwe ubu bwatsi ndabugura tu. Ipungo rimwe. Amafungo 2. Amafungo 3. Ngira no yicara hasi ngira niho no bitora neza abaga. Ubwatsi buragoye. Ipfungo rimwe, amapfungo 2, amapfungo 3, amapfungo 4. Iri kubera mutama karyamye ndamukunda n'ubwatsi nabonye bubereye. Iri ndarimwongera tu. Ashi iri ndarimwongera. Yemwe nde nyaragase taragenda. Nabonye narazinduka ari mu bikoko. Ya. Mutama karyamye mutama karyamye. Nyaruka mutama. Ngoma ndaguhereze ya mafungo yawe. Wazanye. Yuhu. Kumbe ntutevya. Reka. Amafungo yawe rero mutama. Irya mbere ngiri. Irya kabiri ngiri. Yego. Irya gatatu ngiri. Yego. Irya kane ngiri. Yego. Kubw'urukundo mutama karyamye. Umfitiye. Ngiri ngaho. Uranyongeye. Ndakongeye. Ngende umvise ko zinaryoshe. Eshe. Ya mutama. Ash. Yaryoshe. Nanjye ninjutse. Ntugende. Nudatwa bwatsi bwawe. Yego. Yego mutama. Yego me mutama karyamyenda. Ash. Shashanya mutama. Aha. Yego. Umva. Umutama ko agiye. Ubwatsi twumvira. Mama sha. Mutama. Sa. Urumva? Jewe naravye ukuntu wavyamurikiye. Yego me. Wana. Ubwatsi bwawe. Ngubu nari nakona hano kunyanga ntazanye mu miwe. Nyanga yari. Rahira. Urukundo kufitiye. Rahira. Nyanga ni. Jewe. Jenda wewe wasavye amafungo 4.5. None cyo ubwa uzana umuganda w'ubwatsi. Jewe nukuri. Jewe nuko Mutama kajamyenda. Wewe kumutabara. Yego. Abakoze kumutabara. Mupfiki. Hingana ndakubarire. Uyu mutama ubona uyu. Bangwa ahari abagabo ntihabwa Asha. Uyu mutama uyubona. Akazinduka umunsi umwe akamwerwa n'ubwatsi adanda. None se ubu ndagenda turavugana wenyene. Ukebuka murami cyane. Mvugene ntuvuga. Mutama kajamyenda. Nindira mirunda manza avuge. Navuge. Hama ubwo bwasimuka. Twagenda nkaburaba akambwira ngo ndamuhe amapfungo 4.5. Kubwo urukundo namwongera muhaye amapfungo ya 5. None aho kumpereza ngo anyereke ngo tugire nte azaniye umuganda w'ubwatsi ngo uyumushira nanjye. Uyu mugabo uyu mutama kajyamye ndamutabare mutama kajyamye mushinga ntaye urabona abanyamafise narekeje mande mvuga we mirundi ako tutinda mutama kajyamye Chakwijamo mushinga. Urumva mushinga ntaye. Uyu mutama mirundi. Araje digi na kurugo rwanje. Ime. Agize mutama. Kajyamye nagize sabwe. Agize ati numvise ko kwadana itongo. Urumva ubwatsi. Urumva. Agize ati kwadana ubwatsi. Ngize ntangorane. Ime. Urumva. Kuri iryo tongo gende ndamutwara. Ndamwereka ubwatsi ndiko ndadandaza. Ime. Urumva mushinga ntaye. Amaze kubona ubwo bwatsi aranzanira ya mafungo yiwe 5. Urumva mushinga ntaye. Nanjye ifungo mbere kuri iryo fungo rimwe natoyemo kamwe ndarya byari bisosa vrema. Yampaye intori amafungo 5. Nanje nagiye kuzana ubwatsi bwiwe. Ehe ngubu agombye kunyica kubera buno bwatsi yansavye namuhaye. Nabumvise. Urabe mushinga naye mutama kajyamyenda. Ego mutama. Nabumvise. Nawe mirundi. Nabumvise. Kire bashinga ntahe. Nuko nayifata ijambo. Ahari abagabo ntihabwa ibara. Batama ndabingiye. Ego mutama. Mutama mirundi. Ego medawe. Wavuze nyakugira inka. Nyakugira amaduka nimbwa ziyarariye. Nukuri ko Imana ntayiko ndakubwira. Mutama mirundi. Wambariye yuko wewe dodadoza no kwa kajyamyenda. Uziye kurondera ubwawe. Yazinduka nk'umukoshi. Mama. Yego. Bagabo. Ume. Harabagabo. Je nta bwatsi ntwara. Urasubiyemo. Umvira. Mutama kajyamye. Yego. Wewe. Mwavuganye ubwatsi. Yemega we ngubu. Nibwo bwo. Yego. Nawe mutama mirundi. Wewe mwavuganye amafungo. Wayamuzanye. Yego emwe na nukurya yariye. Basha. Nawe mwavuganye ubwatsi. Yabukuzanye. Yego. Cyo ndibaza. Naja yo kurwanya. Kira muri cyo yasabye. Nico yarose.